أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وآله الطيبين الطاهرين وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. بعد ولم بالك كنتنا دينو كنت ديا بنداتو بيفنان ين أرجمالumba be ala dan la fo ala senna juma salol muta be ala dan la fo ala senjo baraji nyima bala ngin dunya kono anin l'akhirah kono ku nyima la min ya lon ko be wolle ke kan ate ala ye hani atara ndol fo nya ko to man tara ku nyima ke kan bari na nyinji ko kan kombe silo kan silo mi ya lon ko wole ala dunya min saka ala dino taman dinyati anin kataman na balu kono kenya la min yaate ala dunya bala dan la wonya mafanan la moy la bi dunya dawda min shake kabirin na YouTube karola anin gunjir radio yani koto FM anin Sky Power FM min be England anin na ngin radio bu nyaarimba mi yalon ko lom Home FM ti bir kama sate kono jang mbe kachala bi kula komi yalon ko man satalla anin alakilare ya muba Muhammad sallallahu alaihi wa alihi yi tandiro kenye ato bake katu ala lafitan na tenku wala nyimbalu kono nyen kama nse yiriwa keno nse khilafa keno ko matu nyima keno banko kan kenya la min sa ta ala fon jato dunyandi andum fente murundi la no koma fenten ko dindila no wola niya tara amanke fitino leti jarabiro me yalon ko akake ntol fongo jato akabon tol fongo jato bulu ka kendam malu tema shaytano keta nyato kabati woku kono wayati nabi mbe kachala dinkra minna wala mbe murunna ala alqur'ano kan ay ayo dolu minnu yeytandiro ke fittino la kola andu niyaji be diamula nyindin krato ngalon ko man satalla batulalu bin namulu kono le minni yalon ko la yuriduna badilan imalla fi yelemala imalla fi falindirla anillahi subhanahu wa ta'ala ala tallala sanayabe alamiye anin kallanke ya baye ni min moy alla kumoto asahayata ko alla le yafo e ka wole ke ko timi alon ko e ka muta sobeyati katambiku wokula wokan ni alquran wala moy ala ka mina fonye fitino la karola ala ya lon ko fitino mambeteya andum fitino mu kulati mi alon ko monyantale jamfala kenya mu mebe nyama woya tinna ala ka fonye ko taku fitna hey altol molu alali hakilotu aliye jamfa fitinola la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa alikono minni fitino wolindi abika la wolu damaka fitino yaje dinkrawo dinkrato minni alonko ya bandero muta shaytano be noka ba fulali bambam nim fitino dimba malata buka la wolu damala ni be tambila kum fatiyo min be shiringa la kum fa kono abala alabato kanje abala harje nyino kanje nim fitino manata ala kum fa dato ala kum fa sitano wo kono le karalla be wole nyama do kula kotongol be wole nyama nim fitino wulita doron molle kadunga kono minni yalon ko woluman ke to nyer lalati woluman haji soto wo fitino ni shaytano ya wulindi adama dingolu tema molu minni ya lon ko dobi je adama dingol ye fitino wulindi minnu fama jato la koolu kamma wolu buka tara wo fitino kono e dingol buka taraje ila musolu buka taraje ayatara wo molu ni ya lon ko fitino binala e ke dingol ni la musolu ni la dimbaye al mumi be jamfandi wo fitino dinkrala le katu ya lonne ko nim fitino nata la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa minu damma ya fulu abika minni to nyeroke abika dan wolu damala adimba kanamuru momu mebele kan wala molu kam minni anon ko iman ku keye wala na
mandin kolla man salin yima kilim bije kata to la kunko mo la balin kilim bijele kata to ala kunko mo la balin kilim bijele ni alqur'anu jibe ka fo hanbi alfitna fitno de ashaddu min alqatl atel koliyata kelo fawti atel jawyata kelo fawti fitno wala jawyata kelo fawti wayatinna ate ala malla fi kuol minnu satinna wo fitino liye wuli andu wo kuol warama bamu minti adama dingol ka ku jawo minke nyola andu nengol ka miyitandi nyola wala na ala ka foye ko la yuhibbu Allahu al-jahra bis-su'i min al-qawli ala bukalla fi kene bato ka kumo fo miya lonko abe jawyaren illa man zulima foni min tonye ne mumin tonye amanye de la woto nyero kam waya tinna woto hakili tuwo nyanda kala daminto kantaro nyanda kala daminto wala mu kuma kamu miya lonko ajawyata ala kaitandina ko abukalla fi wola ka bankendi kenabato alqur'anu man dan nyinda mala fatandiro ka ke mol la fitinola andun kam mol fanan hakilo bulande kaitandila ko altolu adama dingolu de albali hakilo tula nyoto bake kelu kana mira ko itu ke dolle biye minnu feseyata ke doluti musu dolle biye minnu feseyata musu doluti ala ko hanin kana wo mira wo satinna ijituta minna ya mira ko itele feseyata wote hani ni muketi ni musolati fana ijituta minna ya mira itele feseyata ala safa hani wala na ka foko la yaskharu qaumun min qaum ke kana jutu anyon ke dola asa an yakunu khayran minhum ijituta minna dobi je wala kayra ma yati tafawti ita jututa ke minna dobi je wala kayra ma yati tafawti wala nisa'un min nisa' musufanan kana jutu anyon musudola asa an yakunna khayran minhun asekeno ijituta muso minna wala fanan kayra ma yata ita fawn jatuti ita min ka jutot tamande woto neñin ayolu jibe ayolu kam hakilo tundi baka konsen hakilo tu nkana sonno fitino ngak adama dingo ise dimba malano daminto dimba min se janiro keno ay ke janiri jawoti andi tele se wo dimba malano hako be bulle walla sembo be bulle wo dimba ya mala baliya kana son ya mala koy kamin foy duron ibe bungo min kono ne dimba malaje o bungo la malo ateta kandote ikar la node wala ne ka foy ko la dula bunna jano buka fo da bakoma imira ne fitino wulindi ye fitino wulindi din kramin to ite fam bi jelato idingol bi jelato ibani fa bi jelato ibani musol ni bani kel bi jelato ne fitino wulindi o din krato wo molu be kisala no fitino la toro la no nyaadile ni tele ya wulindi walanna kilanyima sallallahu alayhi wa alihi ay dandalaro dinna hani biya ka fonye ko idhal takal muslimani bi sayfayhima wa kilahuma fi an-nar nim muslime fulolu ila sulam famuluta muslime dolo ta jana ye nyati li nyole be kelola ala kila ko ifulo bele be dimba kono ifulo bele be dimba baro wayatina woto hakili tuwo nyanta kala minto wala nyinti adama dingolu ndamalu kana nyokon fonga wakili ka nyokele ndamalu kana nyokon hani fonga wakili ka nyo fitina kadu fitina ko ala minfu wala biye la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa minni ya wulindi abika la wuluda maka nibe moli nyaatu alinga tanno ngana fitino ke ni be wurle ka ko mal jibe nim molu kana ika bambaneta banni ko moli alinga tanno fitino e wulite be wurle ko ma jibe mo be gesirin ite famo be lola li ba fala nyin ko wota tala no be minna jangolo minti mo be ya kata ika na son yedum fitino kon fitino ku dan tambije mo nyanti hakilo tula woto kitimma min ayataraje abagyala abakuntula ayatinya yelo mi ya lon ka be chokrin fitino batinale wo yelo fana yakuntu badiya mi ya lon ka be modu tema fitino batinale wo badiya yakuntu
woto ku wo ku nin alata mo nya koto niya tara akoleyata la woto anyanta min tambindila wo ku ka jara wala folo ay soneya mira anin aya mira ko nyin ko mba jara no nya dile bar niya tara ko yela rin anya to ay koleya folo mira je nyin ko aba jara nya mo aba jara la sembo damalla waya tinna abe koleya la mo bul bakele nim fitino be kerin sembe tamando be kerin ay fontino kiso kono kabo kuwo kono niya tara fitino le be kerin nyo sabo le be kerin kelo le be kerin abe koleya la bakele adama dingo e fontino kiso kono atifango kumo anin ala dimbaya ala sate ala banko ase kisan no ngadi madama fitino le be kerin kelo le be kerin katu mo fulol min be nyo sabo la kiliwo kelin nim fitino be lori kamera ko itoli mim fo wolum to nyata kiliwo kelin kamim muta abulu kamera ko wolum to nyata woto nyimmo fulol mu mebe nyanta nyillon nako ko te taral lari nyosabo e ke akunto kiliwo kelin to nyaay tarabulu wo ko woto niya tara ko min be lari mo fulol nyaate be nyosabo la minna fo wo nyosabo ibakan nimbanku kolum fo luwati jeba niya tara dina kolum fo alamandiya miya kolaba niya tara badiya kolum fo alfalti je min se diamuno kolaba nyinno mu dinkrati mo nyanta min hakilito la ku woku nin anata ali amurundi amariyo lukam ya jibe ko binala la nyame bar niya tara te ko je kaman be mba taman la nimfa sembolla ya tamandi sembo kam momin kan niya nonin sembola alon ko sembola warta tiya no barima nonin tilingo kanna kadu tilingo be damin to wolum nyinti inin anyanta sira ale diamu ko nyimbela wala na alaka foko ako niya wa in ta'ifatan min almu'minin iqtatalu altul mulu kabufula liman yamul koron niye nyofake sonko dunte tema foy koy bina nyofala fa aslihu bainahuma alakata aliye sulhoke ka betiyandiro ke nyin kafu fulo tema nyin don kon telebe lona nyin don kon telebe nyin don ko tonya ben telebe nyin don ko tonya ben telebe ala ko fa aslihu bainahuma alakata aliye betiyandiro ke nyin kafu fulo lu tema fa in bagat ihdahuma ala al-ukhra barnin al-shita al-kul be diamele tema kafudo wo ko date tarala wo diamo date be sembole tamandila fa qatilu allati tabghi albe la nyindon kay min tonye aliye wo ma koy aliye nyindon kele min nata tonye ro sambana wala aliye lo afe hatta tafiya ila amrillah hanfu aymurun kana alla ko kam alla ko wala munti wala sulhu tara item fa in fa'at nin asonda ko silan aninde sonko ben nim min tema to nyantele mame bawo dunia be lata mo be lata telekan akonni wo keta fa aslihu bayna arsina sulhu ke idamalu tema albese ke alanya silanat woto mimmu kunyi mati wala nyinti ka karafulo mo me be nin sonko binala karafulo be nyante hakilo tula nyintoko sonka wo sonka nin adunta mo fulo lutema wo sonko nyinyantale ay dandula so andu nin ay kelole dun nin tema nyo fambali ale bo sabula woto nyo fambali nin aketa kelo na da ken tema soma nin kelo banta nsemmira mbisila nyo nyaadile wala yatina woto nyanta nga jamfa mu mebela ku wala ko mi yanon ko asatinna nyin karafulo be baramaro ye naje mi ye fitino wulinde ani mimbe fitino nyoroka nyin karafulo be baramaro kanaje mo nyantale jamfa wo jamfa nyala kato ni wala manke doron masibo bina ntara taranya mi yanon ko ma mira ko wala nyanta kala wayatina wata hani bimbadi wulu nyanta nga kata tonya nga wole londin tema tonya londo dumbuka ke sembe londo ti tonya londo kake diamoleti akake hakilimaya diamoleti ning mo fulolu ko dun tale tema alinyanta aliya diamonin hakilo labarnin sembo nata kardo la duron isalo wotu mola tonya londo ka koleyale mote kiti la no kiti nya sahayari wala katu mine bije wotu mola sembole betamo kan sembentamu kaje ko akoritale wala yatinna ayede woto nga kata nunga hakilo tun ku woku niya tara abekela sonko le tindamalu tema alinga sonko murundi nunga jamfandin nun damalu tema
nga muna hiwaro ko wolum kacha ken da malu tema ko la mi anon ka belari min sina kenye fitino ka to fitino nin anata abuka dam molu kam minni ya wulindi andu nim moye fitino wulinda kana mira ko a ganye talahani akasara tale katu aya wulindi momin kan nin sarati ayawo fale wallahi ko anyon adama dewo ay wala fa andu niya tar ayafa anama fasilati sahayar mo kan alay nginna foko nim mo niya tar yem limane ya mole fa isalon ko ite tadula be kala jahannama lati woto muslimun la karola nyanta min kala nyanta i'tisamo le kala kadeng bi kitabillahi subhanahu wa ta'ala ala tallala kitabola wa sunnat rasulih sallallahu alaihi wa alihi anin kila nyima la silaitan ni nyima min ayakenna nyin kamma nin kole yakuwa natan kan senna kole ya nyimbanno katu ala ya mari wa ya mardin na kole ya tumola abe munye kairo leti ayin kili sulhu min kan soneya min kan wala munye kairo ti fitino ala nene man la fala mumeke andum anene te mo na fala no koleya abuka dum dinkrato fo ay wo dinkra manendi andun soneya fanan bika dum dinkrato fo ay wo dinkra nyinyandi woto mem mo kunyi mati wala myinti kiliwo kilin yene ngomara nemo sediamu barnin abe foro kala asediamu kunyi mala asediamu hakili yirwa ku walla asediamu kam mol kili sulhu kam nyo bet yando ke mol damalu tema ase fonyo mira jaw janjan dola anin ngam talin kuma jaw janjan dola mol damalu tema ko ale min fodoron la taqif ma laysa laka bihi ilm inna kana lo kafo nyinne be kere ayatere be o min foka londi man tareye katu inna sam'a itulo anika kibaro min di nin tulola wal basara inya anika kibaro min di nin nyala wal fuada nin sondomo anika kibaro min di sondomo la kullu ulaya kana anhu mas'ula wo mu me be kada ngin kar fenneti adama dingol la sinin al qiyama anu adama din kili wokilin ibe marala fennal mi alon ko iyata ni nyala ni dala ni sondomola itel be responsible lala wayatina woto nsen hakilo to bake fitino do mi alon ko nin aya fitino do mi alon ka nyatili molla jama bake ni nata ni ajibe ika tara karadan tan nabiye molu minni alon ko ikallafika balunin politikola ikallafika balunin politikola ani se baluno nin politikola nyamin wala nyinti nyaton ko ise wulu dunyan dino nin dunyan dinya sifa o sifa la men satin na itulu se baluno ni la politikola andu wo nyaton ko ni atara yela muy wo dol la min yalon ka balunin politikola nin tuma o tuma woliye samba masibe ko kan ne o masibe ko bota ge doron ni tole toro so doron wo minnu ke yamarala ike kodi lale so mo kote nimmo kote nade sitande ndew fanam barakatu imam fen soto nin amanke kabalu fitino la anin kabalu politiko la politik balu nyami alon ko amanke balu nya sahayare mot ise balu no wala barake balu nya sahayare mot dol bige minni alon ko hanibi wol fanan ka fitino dimba mara e ka fitino dimba mala andu katara politik nyaton kolu dala nyin kamma itolu se fango lobla bambandi no nyamin andu nyin kamma fanan ise banku dingolu ise marano ni la wodi am balla nyamin woli katara man sadala ka kol dandi man say kol mi yanon ko alama dandi mole safo ko ala ko ise ketenti kila ma dandi man safo kila ko ise ketenti wo man sel fanan ise yibe sawe arto ngan be silo kanne madama ala nin ala kila e min fombe wala silo kan ko misalim fe min nyongone ne kata gambia mole momuta e bunki do le fa iko lonna le kalwe kana fe ko man same fa sariya le fa ayatara o man sa sariya man sindi katu niya je bo fala wodin karato lafite fam suti ande man salla me yanon ka bote nin ko do tema anila ni diya lu tema waya tinna yela dino ta ya falin nin politikol woto badi ngolu min mo hakili tuotin sen hakilo tun nene kana songa na dum fitino kono andon ko kelim bige mo niya tare dun ta fitino lo kono e kana mira ko man satalla do be ma ko dal ala dati je kotek
nsa misalin kilin di Allah sayyidina Usman radiyallahu ta'ala anhu kilin ten kono min sutiyat ala ko sutiyat ala nyami atelum khalifa fulan jamati kila nyima la ta kola bar mbenga kalam ta ko miya bondi in duniya kono fitino lomo ala ninga la malaikol bijele mo nyima bije bar tumo min na fitino wolita fereti je Usman ya bondi duniya kono le andum aman dam Usman fanan dam mal bar Usman ya faale inata muruntunku sayyidina Ali ya fa barniya jibe Usman fo jato la karola tumo min na kibaro dita ala molla minu be banda sa ko misran kolu wali ya jeko Usman ay safaro ko misran man sa mol minu be sirinje anin khulafa ila wali minu be janjan ding muslime banko dinkra muslime satelu dinkralo to ala taka wol falinne wayati ne wolite ko ngatan no ata Usman kamma kafa inata Usman mam moya mar kwali keloke barakata nyamin ko la labango inata nyapita Usman la korda kanne yam kitin tembe mo baka dum mo baka fondi ko labango inata afa ya fa be ko soman banna saloti biye sayyidina Usman fa iba fala wato min ya tara abe sirin abe alquran karamalla ya lipaka fadi akumoto ka kumotai ayele nyima bonta alquran kan abe min karamo kan nka nyim faale nyinne kamma ko fitino nin anata alakatara shirina abali jibela madama ali yali da bondi alla kuoto woto ala fanan bal da bondi la alla kuoto le kabiri ya Usman fanyi nyama modol nata nyim fo aliwe ko siletel be kala nya khalifati baratara dol bije wol fanan man sonko aliwu nyande kala khalifati le bar jama babi ko aliyo ko khalifati kabirin tumo minna wo aliwu yo khalifa ya fananta dol bije min man son Muawiya be jana modol ba tafama dala je Madina kon wol fanan dol man son woyatin hani bi fitino wolita idamal tema hani fo itata hani fo kele do to mi yalon ko e ka fay ko mawqatul jamal wo kele dulato kafu fula bentaje kafu do mo aliwleti anin alan molu kafu do mo Aisha radikila no mo nyoma anin ala molu inata ben wodin krato e kelo ke muslimul min damma ka bako la ilaha illa Allah muhammadur rasulullah ya fitina kele baka ye mo jama ya faje andu nyimmu mebe tu amume bebe ala nyalale malaikol bije fe wo fem bije be shiribe jibela madama fitino no wulata woto ala be seneyare wodin kala woto ngan hakilo tunnu nkana so ngambulo tilin kata fitino kan ngana mira ko ala bende malale ale wato minna anin ala kafonin Aisha la kafo benta wodin kala to sahibe fula bije min yalon ko sahibe to borim balu sahibe nyima balu kila nyima la balu kono baral janji be bam mi yalon ko kafa ko Talhat bin Ubaidallah anin Abdullah bin Zubair ñen be laring Aisha la mol le kam inin aliw la mol benda kelo keta wato minna ye nyimmo fulo be fa wo kele dulato fitino ngan hakilo tu ato ali nga katan nun se solution yandiro kanu nyaawo nyama nga wo ken ku wo kula andum nene kana tambi kanu luwali nyato anin silo tamandila beto ni nyato ngana tamandiro ke Kenya mi yalon kana abina kala nye toro lati abina toro murun lankan andu ninko banta nka kelo ke minnuye wali e dingol ni la musol be borndile ila dimbayal be borndile nin tempo kata walla bina muruna tunkun ibina marala dinkra kilo la mbeson ko ke kan dinkra minto woto alingan hakilo tunnu nkana so mumeke ngana fitino ken sinake tinyar lati banko kan andum ala koloko wala tufsidu fil ard alkana tinyaro ke banko kan ba'da islahiha banko la betia kola fe wo fe be kala tinyaro ti niya ka do to ala ya maro walile nin dum momi ala ya maro wali man ala de ma ala dum koloko in tansurullah nin ala de ma yansurukum abal de mala bar ni man ala de ma to ala fanante de mala ala man nin almume be kandala ñinnomo nin albidana jam fonna programme koten albadi masidi ali jane wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh